Стреда вечар, студио Дунай Радио-телевизиї Войводини, уж ше закончує знїманє новорочней програми за другу програму Телевизиї Войводини. Mislim da će program biti bogat i šarolik, s obzirom da je, evo, u nekoliko dana prodefilovalo kroz naše studije preko 150 izvođača. Новорочна програма на штварток, 31. децембра, почнє на 19 годзин и 30 минути з дзецинску емисию на язикох националних меншинох, же би ше потим предлужела зоз шветочним виданьом емисиї Добри вечар, Войводино на руским язику, у котрей ше пробуєме здогаднуц як зме вас през тоти 40 роки, кельо постої телевизия на руским язику, пробовали нашмеяц. Предлужиме ше дружиц зоз музичнима блоками, у котрих ше представя шицки национални меншини на чиїх язикох ше емитує програма Телевизиї Войводини, и так будзе по пол годзини после полноци. Та почеркайме.